السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأحبابي الكرام، Allah tabaraka wa taala onora añára beggúnore bála ham goríbolla toufik douk mousum ibár maze. Te kessú báiyain de sual gorédde, diyan sual ekku añáre, ekkán óiye de ki jin ín boro de yián Allah tabaraka wa taala e Kuranor maze zikir goijjé naki no goré. Dusra sual óiye de inor maze takbir tahlil, endilla tahmid gorá fore, inor kessú dalil dilla boyan goró, en hoi sual goijjé. Te yián óilde beci cúndor sual, kiyólla mousum hísabe munaseb sual. Awalan Allah tabaraka wa taala e jin ín boro de yián Kuran Córif maze zikir goijjé. Suratul Hajj maze asé, Suratul Baqara maze asé. يقول الله تبارك وتعالى, lamba ayat maze añí onorare zeddúr cáhed asé yián zikir gorí diriya. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Ayyam ma'lumat, yiánor de asé, mufassirin ókkole boyan gorédde maana, ayat ibár maana óiye de ki, ayyamul acr, hás gorí Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma tañí zikir goijjé, e acre Zilhijja buli hoiyé. Endilla والفجر وليال عشر, ibár maze yó asé. Ar uggwá ayator maze, واذكروا الله في أيام معدودات. Ibá Suratul Baqarar maze, ibáttu de ayyamut tashriq buli aré ulamaye keram ókkole boyan goijjé, mufassirin ókkole. Umuman ya ikhwani, ei Zilhijja macor 1 tarík lóti 13 tarík foijjonto iín de asé beca beci boro din. Iínor maze de asé beca beci dhoóñr dhoóñr ebadot ókkol joma óiye, tolla din iínor de asé mortoba beci uñca óiye. Allah e beggúnore din iínor maze ebadot goríbolla toufik douk. Te din iínor maze ki ki ebadot gorá foribó, iín yar agottú hoó giyé, hás gorí tokbiror babote. Tokbir zibá asé, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Tóile ya ikhwani wa ahbabi al-kiram, e tokbir ibá foron sunnatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Te Rosul sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkolor bútore hás gorí Abdullah bin Umar, héndilla Abu Huraira radiyallahu anhuma, rastar maze, bazaror maze neiliyóre dhoóñr dhoóñr awaz diyóre foitto. Muslim Córif, héndilla Bukhari wagaira maze, sahih hadisor maze héndilla sabit asé. Yani, أنهما كانا يخرجان إلى السوق أيام العشر فيكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. Tará dunúzone dhoóñr dhoóñr gorí tokbir foitto sahabaye keramor bútore. Te manúic ókkole yó tokbir foitto, ítarar awaz ín fúniyóre. Héndilla Umar bin Khattab radiyallahu anhu o Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma Minar maze hoj goitto giyé de eçe de asé, dhoóñr dhoóñr awaz diyóre tará de tokbir foitto. Yani عمر بن الخطاب وابنه يكبران في أيام منى في المسجد وفي الخيمة ويرفعان أصواتهما بذلك حتى ترتج منى تكبيرا. Minar maze dhoóñr dhoóñr awaz ói zaito bóle, héndilla tokbir foitto de. Héndilla sahabaye keram ókkol, aró bout sahabaye keram ókkol de asé, héndilla tokbir foitto de asé. Tóile báiyain, tokbiror dui kisim asé. Ek kisim óilde at-takbirul mutlaq, zedin lóti Zilhijjar mac cúru óiye, hédin lóti ekkore 9 tarík foijjonto, 10 tarík foijjonto, 13 tarík, 13 tarík foijjonto onora añára tokbir forat tái fariyum. Ibá óilde zetunot mone hoó etunot foron. Cúde 1 tarík lóti ekkore 13 tarík foijjonto fori fariyum. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Forat tái fariyum. Ibá óilde mutlaq. Zetunot mone hoó etunot, zetunot fursot hoó etunot awaz ore dhoóñr dhoóñr gorí. Ar uggwá óilde at-takbirul muqayyad. Ibá óilde ki, 9 tarík, yani yawmu Arafa, fojoror lóti ekkore 13 tarík foijjonto, 13 taríkor asor foijjonto, mogorib foijjonto eddúr fori fariyum. Ibá óilde foroz nomazor baade baade. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore toufik douk, amol goríbolla Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot loiyóre. Beca beci bála hotá, beca beci cúndor hotá. Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame nizor ummote beggúne gorí fare de héndilla ebadot añárare dahái diye, alhamdulillah. Kiyólla din inor maze hodún maincé kurbani goríbo, ar hodún maincé kurbani gorí no faribo, hodún maincé hoj goríbo, ar hodún maincé hoj gorí no faribo. Te zetará kurbani gorí farer, kurbani gorí ar sowab loibo, oinno oinno ebadot uáñre uáñre loibo. Ar héndilla de asé, zetará hoj gorí farer, kurbani gorí farer, uáñre uáñre beggún Allaye tarare sowabottú mahrum no gorouk beggúnore. Ar hodún maincé gorí no farer, ítarareo Allah tabaraka wa taala ajor dibo. Tará nizor zaga mazé giyóre ruza dóribo, héndilla zettóran fare héttóran sodka hairat goríbo, maa bafor hédmot goríbo, egana ucíle taalluk goríbo, manúic ókkolore dawot dibo, manúic ókkolore taalim dibo, tiyar baade tosbih, tahlil, tahmid iín beci goríbo. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé sahih hadis, ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل الصالح فيهن من هذه الأيام العشر. Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, ما من أيام أعظم عند الله, e din inottún dhoóñr din Allar hañsé ar nái. ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر. E din inor maze bála ham goille zendilla Allah fosón gore, oinno hono dinor maze fosón no gore. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, فأكثروا فيهن, e din inor maze beci beci لا إله إلا الله foro, الله أكبر، الله أكبر foro. Yar baade Alhamdulillah, Alhamdulillah, in foro, in óilde من الباقيات الصالحات. Tóile ikhwani wa ahbabi al kiram, e fursa, e din inor maze toba goron, Kuran Corif telawot goron, raitiya uçí tahajjud foron, ruza rakon, 1 tarikor lóti faille 9 tarik foijjonto, ar no faródde óile maze maze ek din dui din dóriba, ar din dóriba, héndilla Yawme Arafat ziba ruza asé, iba no cúriba. Yawme Arafar ruza ibar babote Rosul sallallahu alaihi wasallam to sual goijje, te Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijje 2 bosóror guná Allah maf gore bóle. Alhamdulillah. Ya ikhwani, añára beci gunágar banda. Añára beci gunágar banda. Allah tabaraka wa taala ye añára beggúnor gunáre maf gorouk. Allah ye añára beggúnore bála ham goríbolla toufik douk. Tóile 1 bosór agor guná, 1 bosór fisór guná Allah ye maf gorédde óile, hás gorí sogira guná, kobira guná, iba toba gorí ar maf gora, toba goille maf ó. Sogira guná hoódde iba asé, manúic ókkole sogira guná hán hoilé mone mone enta sogira guná no ó báiyain. Uggúa far boinne de, uggúa fattorore uggúa fattor boniyare, uggúa meçirore uggúa meçi boniyare, héndilla. En dhoóñr ekkí soil boinne de kiliyare, uggúa soil ar uggúa soil miliyare, héndilla wa. Tóile sogira, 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 sogira óite diba dhoóñr kobir ói zagói. Ar hiyar baade guná cúñço de yíanor uzu no saiyó. Añára ze Allar mukálefot gorír, e Allar mukálefot gorír de yíanore dhoraiyó. Yíanore dhoraiyó, Allah beggúnore toufik douk. E din inor maze keéngorí añára Allaré razi goríyum, keéngorí Allar loi kurbot hásil goríyum, Allah tabaraka wa taalar cúkuriya keéngorí goríyum. Ya ikhwani wa ahbabi al kiram, ó adoror báiyain, ó adoror bóinain ól, Allah tabaraka wa taala ye añárare hodún neemot diye, alhamdulillah, نعمة الأمن والاستقرار. Eçé في بلاد الحرمين, Allah ye añárare iín ó diye, alhamdulillah. نعمة الأمن والاستقرار والرخاء. Iín Allah tabaraka wa taala ye añárare diye. Yar baade ar añára hondilla neemotor maze así. Añárar hodún de asé bái boinain, añárar hodún egana guccí ókkol hondilla cántir maze asé. Tóile Allah ye añárare neemot diye de, neemotor añára cúkuriya goríyum. Añárar egana guccí, añárar bái boinain, fura duniyar musolman añára dua goríyum. Allah tabaraka wa taala beggúnore Allar hefazot maze rakíbolla, beggúnor zorurot fura goríbolla bóliyare añára beggúne dua goríyum. Biyarimma zedún asé Allah ye cifa goríbolla, zedún añárar egana guccí ókkol, murubbi ókkol, ustad ókkol, céh ókkol mori giyé goi, ei itarare Allah ye jannatul firdosor maze zaga dibolla bóli añára beggúne dua goríyum. Allah tabaraka wa taala ye añárare ei mousum inor maze bála ham goríbolla toufik douk. Añí onoralla dua gorír, zedún manúic ókkol, zedún báiyain ókkol añár hotá fúnor, añí onoralla dua gorír, onorá yó añáre duattú mahrum no goríba. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.